Nō te rā nei i whakamānawatia ai ngā tuahangata i takatū atu rā ki te pae o Mōrearea kia ora ai ētahi atu i te wā o te rū whenua nui ki Ōtautahi. He ringa raupā, he kaiwhakahaere pakihi, he pirihimana, he kaipatu ahi ētahi i whakanuia i te rā nei. I kōrero a Manawa Wright ki tētahi i māia ake i tā te māia i whakaritea ai mō te tangata. He whakahōnore i ngā tāngata. Is an occasion to celebrate. Mō ā rātou mahi māia. The bravery and the actions of 27 individuals. I te wā o te rūnga whenua ki Ōtautahi. I'm quite privileged really um, on behalf of all, all the contractors and that were there because there's only me here that, that actually got an acknowledgement. Um, I accepted it. I te 22 o Hui-tanguru 2011, 185 ngā parurenga i pāngia ki te ringa kaha o Aitua. I urutomo atu a Tamakehu me ōna hoa mahi ki te whare o te kamupene Pine Guild. Ahakoa ngā mōreareatanga ki a ia, i whakaoratia ngā parurenga e whitu i mau ki roto i taua whare. We bored into it and tunnelled through all the rubble and furniture and everything to, yeah, just locate whoever we could, whoever could communicate with us. Ka pō, ka ao, ka awatea. Single most important thing would just be the acknowledgement, I, I think, yeah. Yeah. Hei reira e whakaatu i te āio ki te takiwā o Ōtautahi. Āe rānei ki te rū anō a Rūaumoko, ka āwhina a ia i te parurenga? It, it's hard to walk away from something like that and it's sort of not in, our nat not in my nature, you know. If someone needs a hand, you always sort of reach out and, and, and do that. Āe rānei ka pērā hoki koe? Manawa Wright, Te Karere.